Le fusil claqua dans l'air sec des collines andalouses. Un écho qui déchira le silence comme un cri primal. Et Hélène sentit son cœur s'arrêter net. Les yeux rivés sur la silhouette immobile de Stéphanie. Ombre noire contre le soleil couchant. Tu m'as menti. N'est-ce pas? Tout ce temps. C'était un mensonge, murmura-t-elle d'une voix brisée. Les larmes coulant sur ses joues poussiéreuses. Tandis que le vent chargé d'odeurs de thym et de terre rouge emportait ces mots comme une confession volée. Dans cet instant suspendu, au milieu des ruines oubliées de Grenade, Hélène comprit que la chasse n'avait jamais été pour les bêtes sauvages, mais pour le monstre tapi au fond de leurs âmes enlacées. Hélène avait toujours haï la chasse. Pas par principe. Non, elle n'était pas de ces citadines parisiennes qui signaient des pétitions pour les droits des animaux en sirotant un café au lait sur les boulevards. Non. C'était plus viscéral. Une répulsion instinctive envers ce rituel ancestral où l'on traque la vie pour en faire trophée. Pourtant, quand Stéphanie lui avait lancé l'invitation, d'une voix enjouée au téléphone, « Viens avec moi en Espagne ?» Hélène. Une semaine à chasser dans les collines d'Andalousie. Loin de tout. Juste toi et moi. Comme au bon vieux temps. Elle avait dit oui sans hésiter. Parce que Stéphanie était son ancre. Sa sœur d'armes depuis l'adolescence. Celle qui avait essuyé ses larmes après le premier amour brisé. Celle qui riait avec elle jusqu'à l'aube dans les bars enfumés de Montmartre. Stéphanie. L'hétéro flamboyante. Mariée à un architecte ennuyeux nommé Marc. Mère d'un petit garçon aux boucles d'ange. Et Hélène. La lesbienne discrète. Professeure de littérature à la Sorbonne. Qui collectionnait les cœurs en miettes sans jamais oser avouer à son amie la plus proche la tempête qui grondait en elle. Le vol pour Malaga avait été un tourbillon de rire et de vin rosé tiède. Stéphanie racontant avec verve ses dernières frasques conjugales, Marc est un amour. Mais mon Dieu! Quel ronfleur! J'ai besoin d'air. D'aventure. De cette liberté sauvage que seule l'Espagne peut offrir. Hélène hochait la tête, feignant l'amusement. Mais son regard s'attardait un peu trop sur la courbe de la nuque de son ami. Sur la façon dont ses cheveux châtains courts dansaient sous l'air conditionné. À 28 ans, Hélène se sentait comme une héroïne de roman de Colette. Prisonnière d'un désir muet qui la rongeait. Elle avait aimé des femmes avant une violoniste aux yeux de chat. Une galeriste aux lèvres pulpeuses mais aucune n'avait été Stéphanie. Stéphanie. L'intouchable. L'hétéro par excellence. Avec son alliance en or qui scintillait comme un avertissement. Elles louèrent une Jeep cabossée à l'aéroport. Et prirent la route sinueuse vers les collines de l'Alpujarra. Ces terres âpres où les morts avaient autrefois gravé leurs secrets dans la pierre. La radio crachotait des flamencos enflammés. Et Stéphanie chantait faux. La main sur le volant. L'autre effleurant par inadvertance la cuisse d'Hélène. Regarde ça. Les oliviers comme des sentinelles tordues. Et là-bas. Les neiges éternelles de la Sierra Nevada. C'est pas le paradis? Hélène souriait. Le cœur serré. Le paradis. Pour elle. C'étaient ces instants volés. Ces proximités anodines qui laissaient sur sa peau une empreinte de feu. Leur hacienda était un joyau caché, une maison blanche aux volets verts. Nichée au creux d'une vallée. Avec un patio ombragé où des rosiers grimpants exhalaient leur parfum sucré. Le propriétaire. Un vieux andalou nommé Paco. Les accueillit avec des tapes amicales et un plateau de jamon ibérico et de manzanilla fraîche. C'est Nora. La chasse commence demain à l'aube. Sanglier et perdrix. Mais prudence, ces bêtes sont rusées. Comme les amours. Il rit d'un rire guttural. Et Hélène rougit. Se demandant si l'accent traînant de l'homme n'avait pas perçu le sous-texte de sa propre existence.
La nuit tomba comme un voile de velours étoilé. Allongés sur des matelas de paille dans la chambre commune, économisons. Ma chérie. C'est l'aventure, avait insisté Stéphanie. Hélène écoutait la respiration régulière de son amie. Ce souffle chaud qui semblait caresser l'air entre elles. Elle se tourna vers elle. Silhouette endormie baignée par la lune filtrant à travers les persiennes. Stéphanie, murmura-t-elle dans le noir. Si tu savais. Mais les mots s'évaporèrent. Comme tant d'autres avant eux. Au lieu de cela, elle ferma les yeux, imaginant des lèvres qui n'étaient pas les siennes. Des mains qui effleuraient sans jamais saisir. L'aube les surprit dans un concert de coqs et de brumes légères. Vêtues de gilets de chasse kaki, bottes cirées et chapeaux mous, elles suivirent Paco dans les sentiers caillouteux. L'air était piquant, chargé d'eucalyptus et de romarin sauvage. Stéphanie, fusil en bandoulière, marchait d'un pas assuré. Son corps athlétique fruit de ses cours de yoga à Paris se mouvant avec une grâce féline. Prête à tuer. Hélène? Ou tu préfères admirer le paysage, taquina-t-elle. Et Hélène rit nerveusement. Son propre fusil pesant comme un remords sur son épaule. Elles n'avaient jamais chassé ensemble, c'était une première. Un rituel initiatique que Stéphanie avait imposé pour resserrer les liens. Comme des sœurs de sang. Le premier tir retentit vers midi. Une perdrix s'envola dans un battement d'ailes paniquées. Et Stéphanie visa. Le corps tendu comme un arc. Le coup partit. Sec et précis. Et l'oiseau chuta. Une plume blanche flottant paresseusement vers le sol. Yes. Première prise, s'exclama-t-elle. Courant vers la proie. Les joues rosies par l'excitation. Hélène s'approcha. Le cœur au bord des lèvres. L'oiseau gisait. Œil vitreux. Une tache rouge sur le plumage. C'est beau et terrible à la fois, dit-elle doucement. Et Stéphanie se tourna vers elle. Le regard brillant. La vie. C'est ça. Hélène. Beau et terrible. Comme nous. Leurs yeux se croisèrent un instant trop long. Et Hélène sentit un frisson la traverser. Un désir brut qui la fit reculer. Les jours suivants se fondirent en un kaléidoscope de sueur et de confidences. Elle pistait les sangliers dans les sous-bois denses. Riait des faux départs. Partageait des pique-niques sous les chênes lièges chorizo fumés. Fromage de chèvre et vin rouge âpre. Le soir, autour d'un feu de camp, Stéphanie se livrait, son mariage qui s'effritait. Marc obsédé par son travail. Le petit Jules qui grandissait trop vite. J'ai besoin de ça. De cette liberté. Toi. Tu comprends? Hein. Tes amours compliqués. Tes femmes qui viennent et repartent. Hélène hochait la tête, mordant sa lèvre pour ne pas avouer que la plus compliquée était là. Devant elle. À portée de main. Une nuit. Après une bouteille de Rioja trop généreuse, Stéphanie s'effondra contre son épaule, sanglotant doucement. Je me sens si seule. Parfois. Comme si personne ne me voyait vraiment. Hélène l'enlaça. Le cœur battant. Inhalant l'odeur de sa peau sel. Lavande est quelque chose d'indéfinissable. Comme le sel des larmes ou le feu des passions contenues. Je te vois. Moi, murmura-t-elle. Et pour la première fois. Stéphanie ne se dégagea pas. Mais la chasse. Cette métaphore cruelle. Gagnait du terrain. Paco les avertit d'un vieux sanglier. Un mâle solitaire nommé El Diablo par les locaux. Qui avait déjà blessé 2 chasseurs. Il est malin. Ce diable. Il sent la peur.
Et il frappe là où ça fait mal. Stéphanie rit. Mais Hélène vit l'ombre dans ses yeux. Était-ce la peur de la bête? Ou celle d'autre chose? Le 4e jour. Elle le pistèrent seul. Paco cloué au lit par une fièvre subite. Les collines s'assombrirent. Le ciel se chargeant de nuages lourds comme des promesses non tenues. On le trouve aujourd'hui, déclara Stéphanie. La voix ferme. Mais Hélène perçut le tremblement. Elles avancèrent en silence. Le fusil prêt. Le cœur plus lourd encore. Soudain, un grognement sourd émana des fourrés. El Diablo surgit. Une masse noire aux défenses jaunies. Les yeux rouges de rage. Stéphanie visa. Mais hésita une fraction de seconde. Un battement de cils. Le sanglier chargea. Et Hélène, dans un réflexe fou, poussa son ami de côté. Elles roulèrent au sol, poussière et ronces, tandis que la bête s'enfuyait dans un fracas de branches brisées. Haletantes, couvertes de terre, elles se relevèrent, riant d'un rire nerveux qui masquait la terreur. Tu m'as sauvé, souffla Stéphanie. Les yeux écarquillés. Et dans ce regard, Hélène vit pour la première fois non plus de l'amitié, mais quelque chose de plus profond, de plus dangereux, une étincelle de reconnaissance, comme si la peur avait dénudé leurs âmes. Ce soir-là, dans le patio baigné de lune, après un dîner frugal, Stéphanie sortit une cigarette, un vice rare, réservée aux nuits d'insomnie. Hélène, il faut que je te dise quelque chose. Son ton était grave. Et le cœur d'Hélène se serra. Était-ce le moment? La confession tant attendue? Ou le coup près? Marc. Il y a quelqu'un d'autre. Une collègue? À son bureau. Je l'ai su il y a un mois. Les mots tombèrent comme des pierres dans un puits. Hélène la serra contre elle, murmurant des mots de réconfort. Mais intérieurement, une joie coupable l'envahit, une brèche dans le mur de l'hétérosexualité de son ami. Et toi? Tes silences? Ces regards que tu poses sur moi? Qu'est-ce que c'est? Hélène? La question plana. Suspendue? Et Hélène, pour la première fois, osa effleurer la main de Stéphanie. Non comme une sœur, mais comme une amante en puissance. C'est de l'amour, avoua-t-elle dans un souffle. Un amour qui me consume depuis des années. Stéphanie ne retira pas sa main. Au contraire, elle la serra. Et dans ce geste, le monde bascula. Elles s'embrassèrent sous les étoiles andalouses. Un baiser hésitant d'abord, puis vorace. Comme si toutes les chasses du monde n'avaient été qu'une quête pour cet instant. Les lèvres de Stéphanie étaient salées de larmes et de vin. Ses mains urgentes sur la nuque d'Hélène. Et pour la première fois, Hélène se sentit vivante. Vraiment vivante. Dans les bras de celle qu'elle avait aimée en secret. La nuit les enveloppa. Leur corps se découvrant dans la chambre aux murs blancs. Un ballet de murmures et de caresses. Où l'hétéro et la lesbienne s'effaçaient au profit de deux femmes. Simplement. Profondément unies. Pourtant, au matin, la réalité reprit ses droits. Stéphanie se réveilla la première. Fixant le plafond craquelé. Le poids de la nuit sur sa poitrine. Hélène dormait encore. Un sourire paisible aux lèvres. Et un pincement au cœur la traversa, culpabilité. Confusion. Désir mêlé. Elle se leva sans bruit. Prépara du café fort. Et quand Hélène émergea, les yeux brillants, elle sourit faiblement.
C'était magique. Mais qu'est-ce qu'on fait maintenant? Hélène s'approcha. Voulut l'embrasser. Mais Stéphanie recula. Marc m'appelle ce soir. Je dois lui parler. Et toi? Toi? Tu es mon ami. Ma meilleure amie. Les mots blessèrent plus qu'un coup de fusil. Hélène hocha la tête, ravalant ses larmes. La chasse continuait. Mais cette fois, c'était leur amour qu'elle traquait. Insaisissable comme El Diablo. Les jours suivants furent une danse délicate sur le fil du rasoir. Un équilibre précaire entre la passion naissante et les chaînes du passé. Elle chassait toujours. Mais les tirs étaient moins précis. Les rires plus forcés. Stéphanie parlait sans cesse de Marc, disséquant leur mariage comme un gibier éviscéré, les bons moments, les promesses brisées, le petit Jules qui méritait une famille unie. Je ne peux pas tout plaquer pour ça, disait-elle, évitant le mot « nous », comme s'il pouvait invoquer le chaos. Hélène écoutait, le cœur en lambeaux. Mais chaque soir, quand le soleil se couchait en traînées de feu sur les collines, elle se retrouvait. Des baisers volés dans les ruines morts, des caresses furtives sous les couvertures, des murmures qui promettaient l'impossible. Je t'aime, Stéphanie. Pas comme une amie. Comme une femme aime une femme. Et Stéphanie, les yeux clos, répondait, moi aussi. Mais j'ai peur. Paco, le vieux chasseur, les observait avec un sourire en coin, ses yeux ridés par des décennies de secrets. Un après-midi, alors qu'elle revenait bredouille d'une battue, il les invita à s'asseoir sous un olivier centenaire. L'Andalousie guérit les cœurs brisés, mais elle les brise aussi si on n'est pas prudent. J'ai aimé une femme. Autrefois. Une gitane aux yeux de braise. Mon village m'a chassé comme un chien. L'amour. C'est une chasse dangereuse. Mesdames. Ces mots planaient comme une malédiction douce. Et Hélène se demanda si le destin n'avait pas envoyé ce vieillard pour les mettre en garde. Stéphanie rit nerveusement. Mais Hélène vit la peur dans son regard, peur de l'inconnu. De l'étiquette lesbienne qui collerait à sa peau comme une ombre. Le soir fatidique arriva sans crier gare. Après un dîner arrosé de gazpacho froid et de paella aux fruits de mer, Stéphanie s'isola dans le patio pour appeler Marc. Hélène l'entendit rire d'abord. Un rire forcé. Puis les voix montèrent. Des éclats de verre brisés dans le téléphone. Oui. Je t'aime. Mais tu as couché avec elle. Marc. Comment veux-tu que je... Les sanglots suivirent. Et Hélène, tapie dans l'ombre, sentit son monde s'effondrer. Quand Stéphanie raccrocha, elle s'effondra sur une chaise, le visage ravagé. Hélène s'approcha, s'agenouilla. Laisse-moi t'aider. Laisse-nous être. Stéphanie la regarda. Les yeux fous. C'est fini avec lui. Mais avec nous. C'est trop. Je ne sais pas qui je suis sans lui. Sans cette vie. Elles firent l'amour cette nuit-là avec une urgence désespérée. Comme si chaque caresse pouvait sceller un pacte éternel. Les corps entrelacés. Hélène murmura des poèmes de Lorca contre la peau de son amante, Verde que te quiero verde. Et Stéphanie. Pour la première fois. Répondit en vers. Sa voix chevrotante, ton amour est un feu qui me consume. Hélène. Mais le lendemain apporta la trahison. Sournoise comme un serpent dans les herbes sèches. Paco les réveilla tôt, El Diablo est de retour.
près des ruines de El Albessin. Si vous le ratez, il vous traquera. Elles partirent, fusil chargé, le cœur lourd de non-dits. Les ruines étaient un labyrinthe de pierre ocre, vestige d'un palais mort où des amours interdites avaient autrefois fleuri en secret. L'air vibrait d'une tension palpable, et soudain, le grognement plus proche, plus menaçant. El Diablo chargea depuis une arche effondrée, une bête massive, défense luisante. Stéphanie tira la première, mais rata sa cible, la balle ricocha sur une pierre, et le sanglier vira vers Hélène. Dans la panique, elle trébucha, son fusil tombant. Stéphanie hurla, bondit devant elle, et pressa la détente à bout portant. Le coup résonna, assourdissant, et la bête s'abattit. Inerte, une flaque sombre s'élargissant sous son flanc. Elles restèrent figées, le souffle court. Stéphanie lâcha son arme, les mains tremblantes, tachées de terre et de sueur. Je t'ai protégée, balbutia-t-elle. Et Hélène, relevant les yeux, vit non la victoire, mais l'horreur. Tu as tué pour moi. Elles s'enlacèrent au milieu des ruines, riant et pleurant à la fois. Mais quand Paco arriva pour acclamer la prise, Stéphanie pâlit. Elle s'écarta d'Hélène, abruptement, comme si le contact brûlait. C'est rien. Juste la chasse. Le soir, autour du feu, elle but en silence, évitant le regard de son amie. Hélène insista, parle-moi. Qu'est-ce qui ne va pas? Et alors? Les mots sortirent. Un torrent amer, j'ai menti. Hélène. Hier soir. Après l'appel. J'ai rappelé Marc. Pas pour rompre. Pour lui pardonner. Il pleurait. Il jurait que c'était une erreur. Et moi? Moi. Je veux mon fils. Ma vie d'avant. Ce qu'on a fait. C'était une folie. Un feu de paille. Je suis hétéro. Hélène. Toujours. Le monde d'Hélène s'effondra en un instant. La trahison n'était pas celle de Marc, mais celle de Stéphanie, cette femme qui avait goûté à l'amour lesbien pour mieux le rejeter. Comme un fruit trop mûr. Tu m'as utilisé, siffla Hélène, les larmes coulant. Tu m'as laissé croire que... Stéphanie secoua la tête, les yeux fuyants. Je t'aime. Mais pas comme ça. Pas assez pour tout détruire. La nuit fut un gouffre de silence. Hélène seule dans son lit, écoutant les sanglots étouffés de son amie dans la pièce voisine. Au matin, elle fit ses valises en cachette, laissant un mot, la chasse est finie. Par 100 mois. H. Mais Stéphanie la rattrapa sur la route poussiéreuse. La Jeep tout sautant derrière elle. Attends. S'il te plaît, hurla-t-elle. Sautant à terre. Courant dans la poussière. Hélène s'arrêta. Le dos raide. Quoi encore? Une autre promesse vide? Stéphanie l'empoigna par le bras. Les yeux rougis. Je ne sais pas ce que je veux. Mais je sais que sans toi, je suis perdue. Reviens. On parle. On essaie. Hélène la regarda. Ce visage qu'elle aimait tant. Marqué par le doute et la vulnérabilité. Contre toute raison, elle remonta en voiture. La chasse reprenait. Mais cette fois, c'était pour la vérité.
Les jours suivants furent un purgatoire exquis. Elles évitaient les baisers. Mais les regards s'attardaient, chargés de regrets et de désirs inavoués. Paco, sentant la tempête, les emmena à Grenade, en une excursion pour l'âme. La ville était un feu d'artifice de couleurs, l'Alhambra dressée comme un mirage. Les rues étroites de El Albessin bruissant de guitares flamenca. Elles visitèrent les jardins du Généralif, où les fontaines murmuraient des secrets éternels. Assise sur un banc de marbre, face à un bassin miroitant, Stéphanie craqua enfin. Je suis terrifiée, Hélène. De moi. De ce que je ressens. J'ai toujours cru que l'amour était simple. Comme avec Marc. Mais avec toi. C'est un océan. Profond et sauvage. Hélène prit sa main. Doucement. Laisse-toi couler. Je suis là. Elles s'embrassèrent à nouveau. Sous les cyprès séculaires. Un baiser chaste mais profond. Comme une promesse renouvelée. Pourtant, le conflit couvait. Un soir, dans un tableau enfumé, un spectacle de flamenco les emporta, la danseuse, une femme aux hanches de feu, incarnait la passion dévorante, ses talons claquant comme des coups de fouet. Stéphanie, hypnotisée, murmura, c'est ça, l'Espagne. La vie qui brûle sans se consumer. Mais quand leurs yeux se croisèrent dans la pénombre, Hélène vit l'hésitation revenir. De retour à l'hacienda, une lettre attendait, de Marc. Reviens, ma chérie. Jules a besoin de toi. Nous pouvons arranger ça. Stéphanie la lut en silence, puis la froissa. Mais Hélène vit les larmes. Il est mon encre, expliqua-t-elle. Toi. Tu es ma tempête. Le chaos survint par une nuit d'orage, quand le ciel andalou se déchira en torrent de pluie. El Diablo n'était pas mort, blessé seulement. Il rôdait, attiré par l'odeur du sang. Paco les alerta, il vient pour se venger. Elles sortirent dans la tourmente, fusil en main. Le tonnerre masquant leurs pas. La foudre illumina la bête, ombre monstrueuse au pied des ruines. Stéphanie chargea, criant dans le vent, pour nous. Pour tout. Mais au moment du tir, elle hésita encore, et El Diablo bondit. Hélène tira à sa place, abattant le sanglier d'un coup net. Elles s'effondrèrent ensemble sous la pluie. Trempées, enlacées, tandis que l'orage hurlait leur passion. Dans les bras l'un de l'autre, sous ce déluge biblique, Hélène et Stéphanie trouvèrent une vérité nue, dépouillée par la peur et la mort évitée de justesse. C'est toi qui m'as sauvée. Cette fois, murmura Stéphanie. Ses lèvres contre l'oreille d'Hélène. Le corps secoué de frissons non plus de froid, mais d'une révélation. La pluie lavait la poussière de leur peau, effaçant les traces de la chasse. Et pour la première fois, il n'y eut pas de mots superflus, seulement des regards, des touchés, une communion silencieuse au milieu des ruines antiques. El Diablo gisait à leurs pieds, vaincus non par la haine, mais par l'amour qui les avait poussés à affronter l'abîme. Paco, surgit de l'ombre comme un fantôme bienveillant, hocha la tête avec sagesse. La bête est morte. Vivent les amants. Il les aida à traîner la carcasse. Et cette nuit-là, autour d'un feu improvisé, ils partagèrent un festin, la viande rôtie du sanglier, du pain croustillant et du vin qui coulait comme du sang chaud. Stéphanie rit. Libérée. Racontant l'histoire avec exagération.
Mais ses yeux ne quittaient pas Hélène, brillant d'une lumière nouvelle. Pourtant, la trahison n'était pas effacée, elle couvait encore. Comme une braise sous la cendre. Le lendemain, un appel de Paris brisa l'idylle. Marc, désespéré, implorant le retour de Stéphanie. J'ai tout avoué à Jules. Il pleure. Il demande quand maman rentre. La voix de son ex-mari craquelait dans le téléphone. Un rappel brutal de la vie d'avant. De l'hétéronormativité confortable qui avait bercé Stéphanie pendant 30 ans. Elle raccrocha. Le visage blême. Et s'enfuit dans les collines. Courant comme pour semer ses démons. Hélène la suivit. Essoufflée. Le cœur cognant. Elle la rattrapa près d'un précipice. Où le vent hurlait comme un cœur de fantôme mort. Ne pars pas. Pas comme ça. Stéphanie se tourna. Les yeux fous de larmes. Je ne peux pas choisir. Hélène. Toi ou lui. Toi ou mon fils. C'est une torture. Elles s'assirent sur une pierre moussue. Le monde entier réduit à ce promontoire battu par les vents. Hélène parla alors. D'une voix calme. Tissée de la poésie française qu'elle aimait tant des bribes de Proust. De Yourcenar. Évoquant les amours impossibles qui transcendent les chaînes sociales. L'amour n'est pas un choix. Stéphanie. C'est une force. Comme cette Sierra Nevada qui nous entoure. Impitoyable et belle. Si tu pars. Une partie de toi mourra ici. Avec moi. Stéphanie l'écouta. La tête sur l'épaule de son amante. Et pour la première fois. Elle parla de son enfance, une mère autoritaire. Un père absent. Une éducation où l'hétérosexualité était un dogme sacré. J'ai toujours su que quelque chose manquait. Mais avec Marc. C'était sûr. Prévisible. Avec toi. C'est terrifiant. Exaltant. Elles pleurèrent ensemble. Un duet de vulnérabilité. Et quand le soleil se coucha, teignant le ciel de pourpre, elles rentrèrent main dans la main. Un pacte implicite scellé par le silence. Les derniers jours de leur séjour furent un havre de tendresse. Un intermède romantique dans le tumulte émotionnel. Elles abandonnèrent la chasse pour des promenades langoureuses, cueillir des amandes dans les vergers. Danser le flamenco maladroitement dans les rues de Grenade. Partager des glaces à la pistache sur la Plaza Nueva. Une après-midi. Dans les bains arabes de la Mam El Bagnuelo. Elles se baignèrent nues dans les eaux tièdes. Les vapeurs effaçant les frontières du corps. Les mains de Stéphanie glissèrent sur la peau d'Hélène. Explorant avec une curiosité émerveillée. Et leurs rires se mêlèrent au murmure de l'eau. Tu es si belle, souffla-t-elle. Et Hélène, rougissante, répondit, c'est toi qui me rends ainsi. Leur amour s'épanouissait. Humain et fragile. Nourri de confidences chuchotées, les rêves d'Hélène d'écrire un roman sur des amours maudites. Les aspirations de Stéphanie à peindre. Un talent refoulé par les exigences de la maternité. Mais le conflit ressurgit. Plus insidieux. Sous la forme d'une lettre arrivée par courrier express. De la sœur de Stéphanie. Un cri d'alarme, Marc est effondré. Il parle de divorce. De garde exclusive. Reviens avant qu'il ne soit trop tard. Et cette amie française. Méfie-toi. Elle te détourne de ta vraie vie. Les mots amie française frappèrent Hélène comme un coup de poignard, réduction cruelle de leur passion à une amitié suspecte. Stéphanie lut la lettre en tremblant. Puis la déchira. Mais le doute s'était insinué. Ce soir-là. Au dîner. Elle annonça, je rentre demain.
Seul. Pour parler à Marc. Pour Jules. Mais. Ce n'est pas un adieu. Hélène sentit le sol se dérober. Une trahison de plus? Tu me laisses ici? Comme un trophée abandonné? La dispute éclata. Voix basse mais acérée. Paco feignant de ne pas entendre depuis la cuisine. Tu ne comprends pas. J'ai des responsabilités. Toi. Avec tes livres et tes idéaux. Tu vis dans un monde sans conséquences, cria Stéphanie. Blessante dans sa franchise. Hélène s'enfuit dans la nuit. Courant vers les ruines où tout avait commencé. Assise sur une colonne brisée. Elle pleura. Le cœur en berne. Se maudissant d'avoir cru en cet amour franco-espagnol. Nièvre comme un roman à l'eau de rose. Des heures passèrent. Et l'aube pointa quand Stéphanie la trouva. Silhouette égarée dans la brume. Pardonne-moi, murmura-t-elle. S'agenouillant. J'ai peur. Mais je t'aime plus que la peur. Elle s'enlacèrent. Un baiser salé de larmes. Et dans cet acte, le chaos émotionnel atteignit son zénith, non une mort violente, mais une renaissance, où la trahison se muait en pardon. Viens avec moi à Paris, proposa Hélène. Ou reste. Mais choisis-nous. Stéphanie hocha la tête. Indécise encore. Mais son étreinte se resserra. Un serment muet. Le retour à l'hacienda fut un rituel de guérison. Paco, devinant tout, prépara un festin d'adieu, gazpacho andalou, ajo blanco crémeux, et une bouteille de sherry millésimée. À l'amour qui chasse les ombres, porta-t-il toast. Et elles burent, riant à travers les larmes. Cette nuit-là, leur union fut profonde, un entrelac de corps et d'âme, où chaque caresse effaçait une cicatrice. Hélène explora les courbes de Stéphanie avec une révérence presque sacrée. Murmurant des mots d'amour en français, je t'aime, ma flamme. Et Stéphanie, apprenant par cœur, répondit en espagnol castillan, ermitodo. L'aube les surprit enlacés. Le soleil filtrant comme une bénédiction. Mais la réalité, impitoyable, les rattrapa à l'aéroport de Malaga. Marc les attendait. Non avec colère, mais avec une dignité brisée. Jules dans les bras. Petit visage chiffonné de sommeil. Stéphanie, dit-il simplement. Et le monde d'Hélène vacilla. Son amante pâlit. Lâcha sa main. Je dois y aller. Le baiser d'adieu fut un murmure sur la joue. Un à bientôt qui sonna comme un requiem. Hélène monta seule dans l'avion pour Paris. Le cœur en exil. Regardant par le hublot les collines d'Andalousie s'éloigner comme un rêve évanoui. Les mois suivants furent un exil intérieur pour Hélène. Un automne parisien gris où les feuilles mortes des Tuileries miroitaient ses regrets. De retour à la Sorbonne, elle enseignait Baudelaire avec une ferveur nouvelle. Mais ses nuits étaient hantées par l'odeur de thym andalou et le goût des lèvres de Stéphanie. Les appels étaient sporadiques, un « je pense à toi » laconique, suivi d'un silence radio de jour. Hélène écrivait des lettres qu'elle n'envoyait pas. Des pages entières où elle disséquait leur amour comme un texte sacré. Tu étais ma chasse. Ma proie insaisissable. Et pourtant, dans tes bras, j'ai trouvé la paix d'un jardin mort. Elle fréquentait des bars lesbiens du Marais. Flirtait mollement avec une barista aux tatouages floraux. Mais rien ne comblait le vide. La trahison de l'aéroport se lâche abandon face à Marc et Jules l'arrangeait. Un poison lent qui transformait l'amour en amertume. Stéphanie, de son côté, sombrait dans le rôle de la mère exemplaire. Elle avait pardonné à Marc,
Ou fin de le faire, les dîners familiaux reprenaient, ponctués de silences lourds et de regards fuyants. Mais la nuit, seule dans la salle de bain, elle pleurait, se remémorant les caresses d'Hélène, cette liberté sauvage qu'elle avait goûtée en Espagne. Je suis une lâche, se murmurait-elle au miroir, traçant du doigt la cicatrice invisible laissée par El Diablo. Jules, avec son innocence enfantine, la sauvait et la condamnait. Maman, pourquoi tu es triste, demandait-il. Et elle souriait. Mentant, c'est rien. Mon trésor. Juste la fatigue. Marc, sentant le fossé, proposa une thérapie de couple. Et elle accepta, espérant y noyer ses doutes. Mais dans les sessions, quand le thérapeute évoquait l'intimité perdue, elle revoyait non son mari, mais les fontaines du Généralif, les mains d'Hélène sur sa peau. Le point de rupture survint en décembre, sous une neige rare à Paris. Hélène recevait un colis anonyme, un billet d'avion pour Grenade, et une note, reviens à la chasse. Son cœur s'emballa, était-ce une rédemption? Ou un nouveau piège? Elle hésita. Puis partit. Seule. Atterrissant dans l'Andalousie hivernale, où les collines étaient drapées de brume. Paco l'attendait à l'hacienda. Plus ridée encore, mais avec un sourire complice. Elle est venue il y a une semaine. Elle chasse seule. Maintenant. Pour son âme. Hélène hocha la tête, loua une mule et s'enfonça dans les sentiers. Fusil symbolique à l'épaule non chargé, mais chargé de mémoire. Elle la trouva près des ruines. Silhouette solitaire face au précipice. Le vent fouettant ses cheveux courts. Stéphanie se tourna. Les yeux rougis. Et sans un mot. Elle s'enlacèrent. Un torrent d'émotions libérées. J'ai divorcé, avoua-t-elle enfin. La voix brisée. Marc l'a accepté. Pour Jules. Mais c'était pour moi. Pour nous. J'ai eu si peur. De te perdre. De me perdre. Hélène pleura, riant à travers les larmes. La trahison m'a tuée. Mais elle m'a ressuscité. Elles parlèrent des heures, assises sur la pierre moussue, dévidant les fils de leur douleur, les nuits solitaires, les doutes, les rêves partagés. Stéphanie confessa ses propres attirances refoulées, une professeure au lycée. Une amie d'enfance qu'elle avait enterrée sous le poids des conventions. Je ne suis pas hétéro. Hélène. Je suis. À toi. Leur réunion fut un feu doux. Sans urgence cette fois. Mais avec une profondeur humaniste. Forgée dans la souffrance. Elles rentrèrent à l'hacienda, où Paco les attendait avec un festin simple, olives marinées, fromage de brebis, et du vin qui chantait les retrouvailles. À la seconde chance, porta-t-il. Et elles burent. Main dans la main. Les nuits suivantes furent un hymne à l'amour retrouvé, corps enlacés sous les couvertures de laine. Murmure de projet, une vie à Paris pour Hélène. Des visites partagées avec Jules. Peut-être un atelier de peinture pour Stéphanie en Andalousie. On écrira notre histoire, promit Hélène. Un roman lesbien. À la française. Avec des chasses et des ruines. Le printemps revint. Et avec lui. Une conclusion humaniste. Ni triomphale ni tragique. Mais empreinte de la sagesse des amours imparfaits. Stéphanie s'installa à mi-temps à Paris. Apprenant à naviguer sa nouvelle identité. Avec le soutien timide de Marc pour la coparentalité. Jules rencontra Hélène lors d'un pique-nique au Luxembourg. Et son rire innocent scella leur famille recomposée.
La chasse. Cette métaphore cruelle devint un souvenir chéri, non plus traque de bêtes, mais quête d'authenticité. Un soir d'été, de retour en Andalousie pour l'anniversaire de leur rencontre, elles gravirent les collines au crépuscule, main dans la main. Face aux ruines, sous un ciel étoilé, Stéphanie murmura, « Je t'ai emmené à la chasse. Et puis, je t'ai trouvé. » Hélène sourit, l'embrassant tendrement. « Et moi, je t'ai aimé. Pour toujours. » Dans l'écho des vents andalous, leur amour s'épanouit, humain et résilie. Un témoignage que même les trahisons les plus amères peuvent fleurir en jardin secret. Où deux femmes, enfin libres, dansent leur propre flamenco passionné. Vulnérables. Éternel.